Ма былайда бир джырчыкъ барды да, «Ананы алгъышы» деп турады. Сёзлери Кечерукъланы Сейитмазанны къызы Байдыматны, макъамы Баболаны Ортабайланы Римманыды. Мен бу джырны мында окъугъан сагъатымда, биринчи джылымда, университетде, музыкально-педагогический факультетде эшитип, ол къайда эсе да эшитип, джюрегиме бир бек тюйрелгенди да, ма бу джырчыкъ. Джаратып къойгъан эдим. Сора сёзлерин мындан джазып алып кетген эдим мен ары кесибизге, Малкъаргъа. Муну анда хаман Таукелланы Галина деп барды бизде. Анга джюрюп дерслеге, вокал дерслеге, хаман ма муну джырлагъанлай тургъанма. Анда, къайда болсам да. Бери келгенли уа, бу джырны уа кимники болгъанын билмейме мен. Бери келип, Римма Кичибатыровна бла Байдымат Сейитмазановнаны таныгъынчы. Келип, ий сагъын, бу джырчыкъны кимникиди, ким джазгъан болур деп, келе келип, музыкальный школгъа къонакъгъа киргенимде, анда кёрюп къояма экисин да. Ма аны бла танып, ма бу тиширыуну. Аламат адам, сейир дуниясы болгъан, ич дуниясы сейир болгъан аллай адамды. Бек разыма бу адамгъа тюбегениме, танышханыма бу адам бла. Бек разыма. Энди бу джырчыкъны мен да бек сюйюп джырлаучума, сизге да джырласам, сиз да джаратырыкъсыз деп турама. Таулагъа таянып, тау элим джукълайды, къалкъыйдыла кече, кюндюзгю тауушла, джукъугъа бой бермей, баласын сакълайды. Тынгысыз тиширыу билгени алгъышла. Джукъугъа бой бермей, баласын сакълайды. Тынгысыз тиширыу билгени алгъышла. Ананы джюреги джулдузча джанады, сюймеклик джарыгъы джолоучугъа белек. Ана тёрт дуниягъа сагъышын джаяды, джашаугъа рахатлыкъ деп урады джюрек. Ана тёрт дуниягъа сагъышын джаяды, джашаугъа рахатлыкъ деп урады джюрек. Тюшлеге бёленип, джамагъат джукълайды, юсюнде джууургъан джулдузла сырылгъан. Ана уа джукъламай, алгъышла къатлайды, тау джерин, тау элин палахдан сакълагъан.